Ағбандағы «Орлёнок» культура паркында чайғыдағы литература ачығы тоғынча. Аны апарча Ағбан городтағы библиотека кіні. Пу кирек 2014 чылда ікі одырчыхтаң на пасталған. Анаң 2015 чылда оларның «Литература ачығы» проекті 300 муң ахчалығ сыйыхха турысхан. Амды чайғы сай улуғ-кічігні книга хығырарға тартар пӧгіннең мында аймах тоғыс апарылча. Пу кӱн мында городтағы ӱс библиотека араласхан. Ол санда «Ровесник», ікінҷі паза тӧртінҷі филиаллар. Мында аймах пӧліктер тоғынғаннар. Пірсінде кӧзірчең хығырҷаң залдағы кинделер сығарыл парғаннар. Кізілерге пос хынған литератураны ибзер алып аларға чарадылған. Ідӧк «Литература тӧлкелестері» салонда улуғ-кічіг посты полар туста ниме сахтапчатханын піліп ал турған. Палаларға паза іҷе-пабаларға прайзы хада полза, хайдағ чахсы, пӧлік азылған. Иң не хынығ полған мында «Тӧреен чирнің тынызы» аттығ сағыс пыласчаң марығ. Анда чир-чайаанны хайраллирына тилчеткен сурығлар полғаннар. Полған на орта нандырығ ӱчӱн олғанға фишка пиріл турған. Аны иң кӧп чыып алған кізее сыйыхха ойнаҷах паза паркта пір хати тикке ӧтіртінер жетон пирілген. Андағ оңдайнаң пу кӱн читі пала тузалан халған. Литература ачығындағы марығларда ӧткін араласхан олғаннарға «Орлёнок» парктың устағ-пастаа мында тикке ӧтіртінер 20 жетон пирче. Анзы палаларны чайғы тусты тик иртірбин, постың пілізін алғыдарға, кинде хығырарға кӱстир.